Қалдарыңызға да сәлем, құрметті көрермендер, құрметті шаңырақ әуендері жобасының қатысушылары. Бұл біздің жобамыздың арнайы шығарылымы. Бұл түрінде біз айтайын дегеніміз, қазақтың ұлы ақыны Абай Құнанбаевтың әндері барша қатысушыларымызға ұнағаннан кейін, барша қатысушыларымыздың көңілінен шыққаннан кейін жоба ұйымдастырушылары бұл кезеңді тағы да бір аптаға созыртуға ұйғарды. Сондықтан да қадірменді қатысушылар, өздеріңіздің бейнетаспаларыңызды, орындауларыңызды маусымның 24-іне дейін біздің мекенжайымыз бойынша күтетін боламыз. Дорогие наши участники, уважаемые зрители конкурса «Поющая семья». Это специальный выпуск нашего проекта, и в этом выпуске мы хотели бы сказать, что песни великого Абая пришлись по душе всем нашим участникам, и по этому поводу организаторы конкурса решили продлить данный тур еще на одну неделю. Поэтому у вас есть, дорогие наши участники, дополнительные 7 дней для того, чтобы выбрать полюбившуюся вам песню великого поэта, записать на видео и отправить к нам на адрес, чтобы стать чуточку известнее, еще известнее на всю страну. Всем большое спасибо, всем пока!